номзадони вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон бо интихобкунандагон мулоқот намуданд. вохӯри субҳи имрӯз санаи 4 июл дар толори мактаб барои хонандагони болоёқати шаҳри хуҷанд баргузор гардид. 3 нафар номзадони вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ки ба ивази вакилӣ хориҷшуда дар ҳавзаи ҳудудии якмандатии интихоботии хуҷанд 13 пешбарӣ карда шуданд, бо интихобкунандагон мулоқот намуданд. дар рафти мулоқот оид ба тарҷумаи ҳол ва фаъолияти меҳнатии номзадон ба иштирокчиён маълумот дода шуд. номзадон ҳангоми суханронӣ ба интихобкунандагон оиди барномаи пеш аз интихоботии худ маълумот дода, нуқтаҳои муҳими онро гуфта гузаштанд. номзад ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ба ивази вакилӣ хориҷшуда дар ҳавзаи ҳудудии якмандатии интихоботии хуҷанд 13 Мавлуда Асророва, декани факултети бизнес ва идоракунӣ, мудири шӯъбаи магистратураи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон суханронӣ намуда, оиди барномаи пеш аз интихоботии худ ба интихобкунандагон маълумот дод. Масъалаҳои мубрами рӯз пеш аз ҳама ин рушд додан ба сатҳи иҷтимоӣ ва иқтисодии ҷумҳуриямон, ки ҷумҳурии мо ҳоло ҳам ҷавон бошад, ҳам зиёда аз 30 сол истиқлолияти худро ба даст оварда бошад, ҳам ҳоло ҳам муаммоҳои зиёд дорад ва дар ҳалли он мо бояд ба пешравиҳо ноил гардем. ва албатта аз номи ҳар яки шумо, ҳар иштироки шумо фаъолона иштирок кардан дар комиссияҳо, дар қабули он барномаҳое ки ҳалли худро ҷустуҷӯ карданашон мумкин. ва ман диққати худро аз номи ҳизби ислоҳоти иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон қайд кардани ҳастам, ки ин ҳизбе ки бештар ба он ҷиҳатҳое ки ба иқтисодиёти мо, пешравии он, рушди он сабаб мешавад, бисёр диққати ҷиддӣ медиҳад ва албатта ҳамрадиф мебошад бо ҳизби халқи демократии ҷумҳурии тоҷикистон, ки дар якҷоягӣ мо метавонем ба пешравиҳои назаррас ноил гардем. номзади дигар ба вакилии маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ба ивази вакилӣ хориҷшуда Мавсума Муинӣ пешбарӣ карда шудааст. шахси бо эътимоди мавсуф доценти донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Нодир Солиҷонов баромад намуда, аз фаъолияти меҳнатӣ ва тарҷумаи ҳоли Мавсума Муинӣ ба ҳозирин маълумот дод. вай таъкид кард, ки фаъолияти меҳнатии Мавсума Муинӣ аз моҳи сентябри соли 2003 ба ҳайси омӯзгори донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон оғоз гардида то соли 2009 дар ин муассиса кор кардааст. аз соли 2009 то соли 2014 дар вазифаи муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз соли 2014 то соли 2017 муовини якуми раиси кумитаи кор бо ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият намудааст. аз 12 январи соли 2017 бошад ба ҳайси муовини раиси шаҳри Душанбе таъин гардида то 26 январи соли 2022 дар ҳамин вазифа кору фаъолият намудааст. аз 26 январи соли 2022 бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Бӯстони вилояти Сӯхт ва аз 3 майи соли 2022 раиси шаҳри Бӯстони вилоят таъин гардидааст. бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 августи соли 2015 бо медали хизмати шоиста сарфароз гардидааст. ҳизби халқи демократии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд номзади Муинӣ Мавсума Муинзодаро пешбарӣ кард. ман гумон мекунам, ки ин пешбарӣ лоиқи дастгирӣ ва лоиқи овози ҳар як шаҳрванди шаҳри Хуҷанд, он шахсоне ки ҳуқуқи овоздиҳӣ доранд, интихобот ба иштирок кардан мебошанд. ман сарнавишт ва фаъолияти меҳнатии Муиниро ба самъи шумо расонда як нуқтаро гуфтанӣ ҳастам, ки дар шаҳри Хуҷанд, вилояти Сӯхт, ҷумҳурии Тоҷикистон ва берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон, ин оила аҳли байт пайвандонашонро хуб мешиносанд. сиёсатмадорӣ, давлатдорӣ, қонунгузорӣ барои ин оила аҳли байту пайвандони ин оила навгарӣ нест, навгонӣ ҳам нест. чунки аз депутати СССР сар карда до депутати вакили маҷлиси намояндагони
وکیل شورای عالی جمهوری تاجیکستان، وکیل مجلسی وکیلان خلق ولایت شهر خوجند و ناحیه باباجان غفور و دیگر شهر ناحیه‌های جمهوری این عائله به معرفی کرده است و نمایندگی کرده است. برای همین من گمان میکنم که این عائله امروز با تشویقات و ترغیبات زیادتی احتیاج ندارد، چون که مردم شهر خوجند با مهنت فداکارانه آنها، تشبثکاری آنها، قانونگذاری آنها، شهرسازی، معماری، شهرداری آنها باخبر هستند. همه خرد و کلان الکی میدانند. قریب یک ماه می شود که از جانب حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان کامجرای شهری آن این نامزد همچون به صفت نامزد وکیل مجلس نمایندگان پیشنهاد کرده است و در همه جا الکی در گرد و اطراف این نامزد سخن میکنند و ارزنده بودنی این نامزد را بیان و ذکر هم میکنند. برنامه پیش از انتخاباتی نامزد به وکیلی مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان به عوض وکیل خارج شده در حوزه حدودی یک ماندتی انتخاباتی خوجند 13 معصومه موینی اساساً بهر رشد استواری حیاتی اقتصادی و اجتماعی کشور، تأمین ولایت قانون، حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند، بهتر گردانیدن وضع اقتصادی و اجتماعی ساکنان روانه کرده شده است. و ضمن برآمدش تاکید کرد که برای عملی گردانیدن وظیفه در پیش خود گذاشته‌اش تمام دانش قوه، نیروی ملکه، تجربه و مهارت کسبی خود را روانه می‌سازد. ما البته کوشش هم کردیم برنامه پیش از انتخاباتی ما با اون باوری و اعتمادی که شما همدیاران عزیز کرده اید تحریزی گردد و نگفتنی نمانیم که برنامه پیش از انتخاباتی ما سرچشمه میگیرد از برنامه پیش از انتخاباتی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان و از تمام دستور سپرش و راهنمایی‌های راهنماسازی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی محترم امامعلی رحمان. البته هدف و مقصد حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان این پیشرفت و رشد باثبات حیاتی مملکت است. برنامه پیش از انتخاباتی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان و برنامه پیش از انتخاباتی ما همچون نامزد و وکیل مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان همراه همردیف با تمام برنامه، استراتژی، کنسپسیا و نقشه‌های حکومتی که با قرارهای مربوطه حکومت جمهوری تاجیکستان تصدیق گردیده‌اند و به همه ما و شما معلوم است که تمام آن برنامه‌های دولتی، استراتژی‌های ملی که در سطح جمهوری تاجیکستان قبول و مورد عمل قرار داده می‌شوند، آنها به نفع مردم برای باز هم بالا گردیدن حیات اجتماعی و اقتصادی مردم تاجیک، برای بلند برداشتن سطح نیکوکاری مردم، برای فراهم آوردن باز هم بیشتر جایهای کاری، برای بنیاد کارخانه‌های نو استحصالی، برای بنیاد مؤسسه‌های ساحه اجتماعی از جمله مؤسسه‌های تعلیمی، مؤسسه‌های ساحه تندرستی، مؤسسه‌های ساحه فرهنگ، ورزش و دیگر مؤسسه‌ها، برای همه‌جانبه دستگیری نمودن تمام طبقه‌های جامعه بخصوص عائله‌های نیازمند، برای کودکان یتیم، برای شخصان بی‌سرمانده، شخصان یکم و تنها میباشد. در ادامه واخوری مذکور به انتخاب کنندگان دایر به کار و فعالیت وکیل خودپیشبر منصفه پولاتوه نیز معلومات داده شد. باید گفت که انتخابات سنه 16 ایول سال 2023 برگزار می گردد و در آن تمام ساکنان شهر خوجند اشتراک نموده به طرفداری نامزدی ارزنده آواز می دهند. گزارش فرزانه شمسی و نسیم رحیموف برای برنامه اطلاعاتی خبر.